Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сыснасен инфекци чирне Улатӑр районӗнчи Присурский заповедник территорийӗнче асӑрханӑ. Унта карантин. Ӗҫ укҫи тӳлемеҫҫӗ, штата кӗскетнӗ. Шупашкарти чӑлхапа пир-авӑр фабрикинче лару-тӑру хӗрсех ҫитнӗ. Пулас профессионалсем тупӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре рабочи специальноҫӗсен чемпионачӗ иртет. Патшалӑх Канашӗн виҫҫӗмӗш сессийӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Кун йӗркинче палӑртнӑ тӗп ыйту республикӑн ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджетне йышӑнасси. Паян Чӑваш Ен пулас хыснине иккӗмӗш вулавпа йышӑнчӗҫ. Сессин пӗрремӗш тапхӑрӗнче бюджета пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн депутатсем хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртме сӗннӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн бюджетпа финанс тата налук енӗпе ӗҫлекен комитет председателӗ Альбина Егорова каланӑ тӑрӑх, пур сӗнӳсене те пӑхса тухнӑ. Бюджет проектне улшӑнусем кӗртмен. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина документа тивӗҫлӗ хак пачӗ. 2017-мӗш ҫулта республика хыснин калӑпӑшӗ 35 миллиард тенкӗпе танлашать. Вӑл 75 миллион тенкӗ профицитпа йӗркеленнӗ. Анчах хӑш-пӗр фракцисем финанс докуменчӗн проекчӗпе килӗшмерӗҫ. Образовани, здравоохранени, социальный ыйтусене тата нумайтарах укҫа кирлӗ тесе шутлатпӑр. Больницӑсене хупмалла мар районсенче, шкулсене хупламалла мар тесе шутлатпӑр. Унта ялта пурӑнакан ҫынсем хӑвӑн ялта шкула ҫӳреме пултарччӑр тесе шутлатпӑр. Хыснара социаллӑ тытӑма аталанма та сахал мар укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче муниципалитетсене аталанма пысӑк тимлӗх уйӑрассине каланӑччӗ. Ҫитес ҫулсенче Канаш хулине ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. 2016-2018 ҫулсенче монохулана аталанма 979 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Сессире депутатсем 2017, 2018, 2019 ҫулсенчи бюджета йышӑнчӗҫ. КПРФпа «Справедливая Россия» фракцисем финанс документне хирӗҫ сасӑларӗҫ. ЛДПРпа «Единая Россия» унпа килӗшрӗҫ. Малалла та эпир шкулсене, садиксене, фельдшерско-акушерский пунктсем, районсенчи клубсене, модульный клубсене малалла та строить Мӗншӗн тесен нумай пулмасть пирӗн Раҫҫей Президенчӗ посланинче каларӗ, самое главное вӑл ҫынна упраса хӑварасси. Ҫавӑнпа та Раҫҫей шайӗнче те, Чӑваш Республики шайӗнче те ытларах укҫисем каяҫҫӗ социальнӑй сферӑна. Кӑҫалтан вара Раҫҫей шайӗпе, Чӑваш шайӗпе илсен ҫӗнӗ программа ӗҫле пуҫларӗ. Эпир шкулсем строительство пуҫларӑмӑр. Малтан садиксене программи пурччӗ Единая Россиян, халӗ шкулсемпе. Депутатсем 2016 ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртрӗҫ. Унӑн тупӑшӗ тата 280 миллион тенкӗ ӳснӗ. Хушма укҫа-тенкӗ сывлӑх сыхлав, культура, информаци технологине аталанма кайӗ. Чӑваш Ен наци телевиденине спутник ҫине тухма 26 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Нумай-нумай тӗл пулусенче, ялсенче, уйрӑмах карчӑксем, ҫамрӑксем лартса пӗтернӗ спутниксем те каналта чӑваш телевидени, чӑваш телевидени те, наци телевидени те ҫуккӑ ыйтаҫҫӗ. Хӑҫан пулать, хӑҫан пулать теҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ шантарсах калатӑп, ҫуркунне пулать, ҫуркунне. Ҫавӑнпа та пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн ман шутпа ку питӗ пысӑк телей. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫулленхи ҫырӑвӗ ҫурт-йӗр, медицина, вӗрентӳ, ҫакӑ тата ытти ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ видеоканашлу вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта правительство пайташӗсем тата хулапа район пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Федераци шайӗнчи укҫа-тенкӗпе туллин те тухӑҫлӑ усӑ курмалла, проектсене те тӗплӗн хатӗрлемелле. Унсӑрӑн ҫак пулӑшупа усӑ курма хӗн пулӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Президент Ҫыруне сӳтсе явнӑ май. Чӑваш Республикин строительство министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра юлашки ҫулсемпе танлаштарсан строительство ӳсӗмӗ чакнӑ. Ҫакӑ ҫынсем хваттерсем сахалтарах туяннипе ҫыхӑннӑ. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене юрӑхлӑ хваттерсемпе тивӗҫтерес программӑна Михаил Игнатьев ҫитес ҫулхи авӑн уйӑхӗ тӗлне вӗҫлемеллине асӑнчӗ. Ҫак тӗллевпе хатӗр ҫуртсене туянма май пулнине пӗлтерчӗ вӑл. Вара подрядчиксем те шырамалла пулмӗ, проектсене ҫирӗплетсе те вӑхӑт усӑсӑр пӗтмӗ. Калӑпӑр, ку енӗпе Мускав облаҫӗнче лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне канашлу вӑхӑтӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерессине те тимлӗх уйӑрчӗҫ. Улатӑр районӗнче Африка чумине сыснасен инфекци чирне тупса палӑртнӑ. Ветслужба ӗҫченӗсем халӗ чире малалла сарас мар тесе мерӑсем йышӑнаҫҫӗ. Африка чумине Улатӑр районӗнчи Присурский заповедник территоринче асӑрханӑ. Раштав уйӑхӗн 2-мӗшӗнче унта 5 хир сыснин кӗлеткине тупнӑ. Ятарлӑ анализсем тунӑ хыҫҫӑн инфекци Африка чуми пулнине ҫирӗплетнӗ. Пӗрремӗш хӑрушӑ зонине халӗ ҫывӑхри 5 ял тӑрӑхне кӗртнӗ. Вирус малалла ан сарӑлтӑр тесе вӑхӑтлӑха вӑрмана кӗрме чарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сыхӑ пулма чӗнсе каларӗ. Чире чарма ҫирӗп мерӑсем йышӑнмалла терӗ вӑл. Аса илтеретпӗр, пуҫласа Африка мурне ҫулла Пӑрачкавпа Улатӑр районӗсенче тупнӑччӗ. Унти сыснасене тӗп тунӑ, ҫынсене компенсаци тӳленӗ. 2016 ҫулта пурӗ Раҫҫейри 42 регионта ҫак чире тупса палӑртнӑ. Пирӗн республикӑра вара ку 6-мӗш тӗслӗх. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкарти чӑлхапа пир-авӑр фабрикинче йывӑрлӑхсем. Ҫынсене ӗҫ укҫи 3 уйӑх таран тӳлемен, штата кӗскетнӗ. Ҫавна кура паян ҫынсем ӗҫе тухман. Малалла тӗплӗнрех. Фабрикӑра офиссемпе производство пӳлӗмӗсем пушӑ, оборудовани сасси те илтӗнмест, анчах та фабрика умӗнче шавлӑ. Пир-авӑр фабрики 40 ҫула яхӑн ҫӑмӑл промышленноҫри чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Экономикӑра йывӑр лару-тӑру пулнӑран юлашки 3 ҫулта вӑл тӑкаклӑ ӗҫленӗ. Предприятире ӗҫлекенсене шалу икӗ-виҫӗ уйӑха яхӑн тӳлеменни кунта сахал мар пулнӑ. Фабрикӑн генеральнӑй директорӗ Владимир Ермолаев тӗлӗшпе темиҫе административлӑ ӗҫ те пуҫарнӑ. Ертӳҫӗ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе калаҫма хирӗҫ пулчӗ. Фабрикӑра ӗҫлекенсем те шикленчӗҫ, калаҫуран айккине пӑрӑнчӗҫ. Пӗрисем каланӑ тӑрӑх, предприятире ӗҫлекенсен йышне татах та чакарасшӑн. Пир-авӑр фабрикин официаллӑ сайтӗнче вара ҫӗвӗҫсемпе дизайнер-модельерсем валли ҫав-ҫавах ваканси пур. Вӗсене 18 000 тенкӗ тӳлеме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Олег Якимов. Республикӑра 5-мӗш хут ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Хӑйсен пултарулӑхне тӗрӗслеме Чӑваш Ене 8 регионти яш-кӗрӗм килсе ҫитнӗ. Ҫамрӑк специалистсемпе тата студентсемпе пӗрле ӑмӑртура пӗрремӗш хут шкул ачисем те ӑсталӑхне тӗрӗслӗҫ. Ҫӗнӗ профессисем, регионсем тата шкул ачисен ӑмӑртӑвӗ. WorldSkills чемпионачӗн республикӑра ирттерекен тапхӑрӗн шайӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Хальхи ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗнче Чӑваш Республикинче 40 ытла пӗлӳ ҫурчӗ. Тутарпа Мари республикисем, Мускав, Самар, Саратов, Тюмень, Орел облаҫӗсем тата Краснодар тӑрӑхӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫакӑн пек соревнованисем йӗркелесе, ҫакӑн пек конкурссем йӗркелесе эпир хамӑрӑн пӗлӳ мӗнле паратпӑр тата ҫак пӗлӗве тата мӗнле вӗсем ӑша хывса пӗлӗве тата хӑйсем усӑ курса ӗҫ тума пултарнине хак паратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн ҫакӑн пек тупӑшу вӑл питӗ кирлӗ. Малалла ҫакӑн пек аталантарса пырса пирӗн ҫамрӑк каменщиксене, ҫамрӑк столярсен, ҫамрӑк платник ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫынсене тата ыттисене те эпир ҫакӑн пек аталантарма тӑрӑшӑпӑр. Чемпионатри професси тӗсӗсен шучӗ 11-тен 19-а ҫитнӗ. 18 шкул ачи пӗрремӗш хут Junior Skills юхӑмра ӑмӑртӗ. Ҫамрӑксем хушнӑ ӗҫе мӗнлерех пурнӑҫланине ытти регионтан килнӗ тӳресем те тӗрӗслӗҫ. Ҫак конкурс питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пекех ачасем хӑйсен пысӑк ҫитӗнӳсене усӑ курса малашне малти ҫӳлти вырӑнсене йышӑнса хӑйсен умри алӑкӗсене уҫаҫҫӗ, пурнӑҫ алӑкне уҫаҫҫӗ. Вӗсене чӑнах та работодательсем те пӗринте ӗҫ вырӑнӗсене уже хатӗрлесе тӑраҫҫӗ. Камӑн чаплӑ пулать, вӗсене яланах ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫамрӑксем хушнӑ Junior Skills юхӑмра ӑмӑрҫе мӗнлерех пурнӑҫланине ытти регионтан килнӗ тӳресем те тӗрӗслӗҫ. Ҫак конкурс ҫавӑн пекех ачасем хӑйсен курса малаш. Спортзал, бассейн, йышпа пухӑнса уяв ирттермелли залсем, юрӑ-ташӑпа ӑсталӑх пӳлӗмӗсем. Алькеш поселокӗнче ҫӗклекен ача садӗнче ҫаксем пурте пулӗҫ. Унта харӑсах 240 ача ҫӳреме пултарӗ. Халӗ Шупашкарта харӑсах 3 ача сачӗ хӑпартаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри шӑпах Алькеш поселокӗнче вырнаҫнӑ. Строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама пӗтӗмпе 140 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кунти ӗҫсене иртнӗ ҫулхи ҫу кунӗсенчех пуҫланӑ, анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула строительство ӗҫӗсене вӑхӑтлӑха чарнӑ пулнӑ. Авӑн уйӑхӗнче вара ҫӗнӗ подрядчик ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӑл кӑрлач уйӑхӗччен ача сачӗн иккӗмӗш хутне туса пӗтерме шантарать. Ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче вара Алькеш поселокӗнчи шӑпӑрлансем кунта ҫӳреме пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫывхарни кунран-кун палӑрать. Ӑна кӗтсе илме ватти те вӗтти хастаррӑн хутшӑнать. Шупашкарти 10-мӗш ача пахчине ҫӳрекенсем телекӗпер урлӑ Кострома тата Тутарстан ачисемпе ҫыхӑнса Ҫӗнӗ ҫул йӑвисемпе паллаштарчӗҫ. Юмахра та мар, тӗлӗкре те мар. Пӗр вӑхӑтрах тӗрлӗ халӑх ачи пӗр картана тӑрса юрра-ташша тӑсать. Вӑйӑ карти вара хальхинче виртуаллӑ пулчӗ. Паянхи ҫӗнӗлӗхсен тивлечӗпе чӑваш, тутар, вырӑс ачисен тавракурӑм анлӑшне ҫӑмӑллӑнах сарма май килет. Хаклӑ юлташсем, эпир сире ҫитсе пыракан Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр. Ҫитес ҫулта сире пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Вырӑссен Дед Мороз, чӑвашсен Хӗл Мучи, тутарсен Кыш Бабай. Ҫакнашкал ансат сӑмахсен вӑчӑри те шӑпӑрлансен чӗлхине, ӑс-хакӑлне пуянлатма тивӗҫ. Хула ачисене ҫакӑ тӑван халӑхпа кӳршӗсен пултарулӑхне тӗшмӗртме пулӑшать. Ҫӗнӗ ҫул тетисем, ҫӗнӗ ҫул тетисем, илемлеҫҫӗ пире йӑл-кулма выляма. Ҫӗнӗ ҫул тетисем, ҫӗнӗ ҫул тетисем, илемлеҫҫӗ пире юрлама савӑнма. Вуннӑмӗш ача пахчин тӗслӗхӗпе тӗлӗкӗпер хывса хутшӑнӑва аталантарсан питӗ аван пулмалла, теҫҫӗ педагогсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев. Йӗлтӗрпе чупакансемшӗн ҫул уҫӑ. Шупашкарти Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗ ҫумӗнче йӗлтӗрҫӗсен ҫулне юрӗкнӗ-ӳкменех хываҫҫӗ. Хӗллехи спорта кӑмӑллакансем самаях тӑрӑшни курӑнать. Канмалли кунсенче кунта ача-пӑчапа яш-кӗрӗм тата спорт ветеранӗсем ҫӗнӗ сезона вӑхӑтра уҫас тесе йӗлтӗр йӗрне такӑрлатрӗҫ. Сӑмахне ӗҫӗпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ сезона хатӗрри аякранах палӑрать. Юртти ҫӑмӑл, хӑвӑртлӑхӗ пысӑк. Ҫулленех кунти трассӑна вӑл пӗрремӗшсенчен шутӗнче. Эпир сине. Туаллӑ пулчӗ. Паянхи. 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Йӗлтӗрпе чупакансемшӗн ҫул уҫӑ. Шупашкарти Олимп шкулӗ ҫумӗнче йӗлтӗрҫӗлӗхе спорта кӑмӑллакансем тата спорт ветеранӗсем ҫӗнӗ сезона вӑхӑтра йӗрне такӑрлатрӗҫ. Сӑмахне ӗҫӗпе ҫирӗплетме ҫӗнӗ сезона хатӗрри ая хӑнӑхнӑ Михаил Игнатьев ҫӑмӑл хӑвӑртлӑхӗ пысӑк. Экранах палӑрать. Юртти ҫулленех кунти трассӑна вӑл пӗрремӗшсенчен шутӗнче. Эпир сине. Туаллӑ пулчӗ. Паянхи. Уҫас тесе йӗлтӗр Йӗлтӗрпе чупакансемшӗн ҫул уҫӑ. Шупашкарти Олимп шкулӗ ҫумӗнче йӗлтӗрҫӗ. 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӗллехи спорта кӑмӑллаканса ача-пӑчапа яш-кӗрӗм канмалли кунсенче кунта самаях тӑрӑшни курӑнать. Тата спорт ветеранӗсем ҫӗнӗ сезона вӑхӑтра йӗрне такӑрлатрӗҫ. Сӑмахне ӗҫӗпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ Михаил Игнатьев ҫакранах палӑрать. Юртти ҫулленех кунти трассӑна. Уҫас тесе йӗлтӗр. Туаллӑ пулчӗ. Паянхи. Йӗлтӗрпе чупакансемшӗн ҫул уҫӑ. Шупашкарти Олимп шкулӗ ҫумӗнче йӗлтӗрҫӗ. 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӗллехи спорта кӑмӑллаканса ача-пӑчапа яш-кӗрӗм канмалли кунсенче кунта самаях тӑрӑшни курӑнать. Тата спорт ветеранӗсем ҫӗнӗ сезона вӑхӑтра йӗрне такӑрлатрӗҫ. Сӑмахне ӗҫӗпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ Михаил Игнатьев. Эпир сине. Экранах палӑрать. Юртти ҫулленех кунти трассӑна вӑл пӗрремӗшсенчен шутӗнче. Уҫас тесе йӗлтӗр Йӗлтӗрпе чупакансемшӗн ҫул шкулӗ ҫумӗнче йӗлтӗрҫӗлӗхе спорта кӑмӑллакансем канмалли кунсенче кунта тата спорт ветеранӗсем. Хӑнӑхнӑ Михаил Игнатьев ҫакранах палӑрать. Юртти вӑл пӗрремӗшсенчен шутӗнче. Уҫас тесе йӗлтӗр. Ҫулленех кунти трассӑна. Чупакансемшӗн ҫул хӗллехи спорта кӑмӑллакансем шкулӗ ҫумӗнче йӗлтӗрҫӗ канмалли кунсенче кунта тата спорт ветеранӗсем. Йӗлтӗрпе. Эпир сине. Сӑмахне ӗҫӗпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ Михаил Игнатьев. Эфира тухаҫҫӗ. Радио 3 ҫул тултарнине халалланӑ уявра пирӗн ӗҫтешсем куракана мӗнпе тӗлӗнтерес шухӑшлине пӗлме Ҫилярман ушкӑн студине кайрӑмӑр. Сашӑпа Олег концерт сценарине хатӗрлеҫҫӗ, костюмсем ҫӗлеҫҫӗ, тӗрлӗ фокуссем кӑтартмалли хатӗрсем ӑсталаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак пӳлӗмре ҫӗнӗ юрӑ-кӗвӗ те ҫуралать. Тен, ҫавӑнпа та кунта сывлӑш та асамлӑ пек туйӑнать. Уява хатӗрленекенсем кунашкал концерт халиччен никам та ниҫта та курман теҫҫӗ. Эсир асамлӑха ӗненетӗр-и? Сирӗн пӗтӗмӗшле юмах тӗнчине путас килет-и? Эппин сире пурне те трактор тӑвакансен культура керменӗнче асамлӑ каҫра кӗтетпӗр. Ҫитӗр, килӗр, курӑр, пӗтӗмӗшле асамлӑх тӗнчине путӑр. Мӗн кӗтет-ха пире ҫак илемлӗ уяв каҫӗнче? Чи малтанах эсир артистсем сцена ҫинче вӗҫнине. ҫухалнине, лапчӑннине, тӳрленнине курма пултаратӑр. Ҫав вӑхӑтрах юрӑ-кӗвӗ тӗнчине пӗтӗмӗшле путма пултаратӑр, мӗншӗн тесессӗн юрӑ-кӗвӗ тӗнчи вӑл та хӑйне евӗр асамлӑх, ҫапла мар-и-ха туссе? Ҫак кун куракансене Алексей Московский, Алексей Шадриков, Андрей Думилин, Катя Петрова, Светлана Печникова, Владимир Яндуш тата ытти юрӑҫсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пынӑ май сцена ҫинче Хӗл Мучипе Юрпике те пулӗҫ. Куракансем вара тӗлӗнтермӗш юмахра чун киленӗҫ тупнисӗр пуҫне кучченеҫлӗ те пулӗҫ. Уява килекенсенчен кашниех сумлӑ парне те выляса илме пултарӗ. Ҫак асамлӑ юмах раштав уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче 18 сехет те 30 минутра пуҫланать. Билетсене хула кассисенче тата К-концерт пӑнчӑ.ру сайтра туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.